Ni bagay na rogoro kok sablay kya. Pula na belai no hambai maru sini koktomati sungai rong no. Tini sungo bono sini kuai hangko ni bisingo khobjak. Ampara komiti hol logo sini TISF ni fasinti sing tini o jagawo. Painai bwkhak ni 19 January sing abo joto no siu. Sing sal burum no sing bisi burum no sing 19 January ke sing Kokborok sal nai sing Palai jago. To sing bapa no wan suka sing je o salo sing o jagawo kuai division ni Bwkhak Twi ingge TISF ni ingge sing o jagawo sing program khlaijak nai jagawo sing reli bo khlaijak nai moto khlaijak nai aboni pore sing o jagawo Kokborok te jadukoli jarok jara je performance khlainai borok khlai mannai Tini mo bawa jagawo? Abang ka ampara bazar community honogo. Nong ni je Kokborok deklai mane bawa jaga khlai jak nai. Amni to sing tini o jaga sing JOTO sini TISF ni sini o jaga sini jara attendant dongnai sini member rok ke sing salaika sini executive body ke sing salaika. Badi sini JOTO ni bakhaw ne correction dongai mano. Tam ni bagai kuai hai jaga o khalaya ni. Ya basini jeta sini TISF ni sini kima je sini o jaga tongnai ni sini jeta sini opinion ke sini jeta sini je wanchuk mung ke sing wanchuk je sing saiman tongma haike no sini jeta kami amchai tongnai sini ma pha sini okra jagra sini lukurong no basing je o 19 January sal sing o sal no sing otiti bisi burum no sing Kokborok osina jangmani sal ni sing Palai unni nei sing hunuknani musung sing saiman rinani musung to aboni bagini sing o sal sing o ampra hai jaga o sing kumboto khlainai sini o ampara bazar ni borok rok no o je kami amchai ni sini lukurok no sing hunuknani bagini sing abong wanchuk lai no kokchap lai ke Horon naro moto mui sap saman jak painai. Sing taksi jorak tu to sing tini o jaga sing kokchap lai mani bising ti sing wanchuk ga sini tabuk je sini sini jeta sing TISF sing kasih tiparamo thani wing te nadi o jaga sing khabai sing wanchuk tongo sini jeta sini okra rokno sing nograi na nai hine hambai Chinmu ani sinimung ko ang TISF ni convener khoi division committee Norok ni Kokborok deklai ma dino ki norok college ni eba norok khwai division ni TSF sim de tongnai na gana giri ni tongko song tongnai lukurok no norok invite khlayo. Na good question. Tamle mala nadi sing Kokborok sal sing sudu abo pori tongnai rok simi ya. Abo Kokborok salang ka sing JOTO lukurok no JOTO borok no JOTO dekti no sing abo saiman ni dorkar. To abo ni bagini sing first priority hetu sing student no mari. Tam nimale sing saiman ne sing lo next generation no sing buino sanai sing buino purnai ni. To abo ni bagini sing college student wo borno nahar nai te sing je to sing sub division yeto sing o division committee division sing tongoba o gana gini jeta school ni tongnai je singbi tongnai rong no sing bongno bo nahanai te kami amchani jeta sini ma phani soman sini lukurok no sini okrok no sing borno bo naharnai te sing lama gana gini jodi no sing humba to khai to mani jarawa sing bongno ma hai te sing bongno sanai dini sini o bisini o salon no sing sini Kokborok osina jamani sal ni sing borno sanai Okay, makat.